Malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t. Cɛ luny jɔk kä social media. Ɛn cä jɔ̱ɔ̱ny jɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ tëë run kiɛ run da̱ŋ rɛw. Kan bi ruac. Tämɛ cɛ luny jɔk. Alɛ ɣöö kɛ ti tuɔɔk kä South Sudan ti. Go̱o̱r kɛn mi raan ruac thi̱n. Inɔnɔ. So mɛn tuɔɔk kä South Sudan ci mɛ cä gɔ̱r kä topic thɔŋ mi. Ɛ ɣöö Salva kɛnɛ Bol Mel kɛn kɛ qualified ɣöö bikɛ Republic of South Sudan bikɛn lead further. Ŋäc kɔ reason ni kɛn diaal ti ci kɛn dee lead wec. Kɔn Salva cɛ wec cɛ lead kɛ run ti ŋuan tämɛ ŋäc kɔnɛ kä thimɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn tämɛ cɛ guan garandan cɔl Bol Mel ɛ ja cɔl cɔ nyim cɔ la warɛ nɛ cɔ nyaadɛ, lakin kuɛ lot a kan confirm rum rɛy thuɔk kiɛ ci thuɔk. Lakin cɔl ɛ ŋuan ɛ cɔ nyaadɛ. Wec ca yar. Kä wec ca yar ɔ dup ti ŋuan. Kä kɔ wec ca yar nɛy ti ci kɛn dee wec kum kɛ run ti bee tɔ. An täämɛ ci wä kä ŋa̱t ɛ a wa kä Salva ci kɔn ŋa̱c run ɛ wec cɛ yar. Lakin ca nyaar mɛ nan pay nööŋ. Ɛ jɛn bä kɔn kä Nasir. Ɛ jɛn wä jiɛ Uganda nööŋ. Ɛ jɛn bä kɔn kä Pangak. Ɛ jɛn bä kɔn kä Mayom. So Bol Mel puɔ̱nydɛ ca ram mi näkdan. Cɛ kɔn wä jɔr jiɛ Uganda. Ɛn tämɛ jiɛ South Sudan. Thilɛ yio̱w ti käp kɛn kɛ. Tekɛ päth 90 thilɛ wä yio̱w kä South Sudan. Kä jiɛc inan ca nöŋ Uganda Bol Mel. A lɔ but kɛ kɛ cäŋ kɛl kä South Sudan, jiɛc Uganda but kɛ cäŋ kɛl $100 kɛ cäŋ kɛl kä ram kɛl kä jiɛc ni Uganda $100 kɛ cäŋ kɛl. A lɔ mi yɛ tɛ pay dee tɛ yio̱w dan dee. So bi multiplied 100 multiplied by 30 dee ka yio̱w di kɛ pay kä jiɛc Uganda. So mi ciɛ guic nɔmɔ, yani jiɛc South Sudan tekɛ päth 90 kä ŋɛ kap. Ciɛ jiɛc bä mi tekɛ South Sudan kɛ ti cɔal i̱ militia ni. Tekɛ päth 90 kä ŋɛ kap. Jiɛc Uganda mɛ pay nöŋ Bol Mel la kap kɛn $100 a day. Ram biɛ kulɛ lɛl dinɛ ku wi̱cdɛ mɛ guic gɔaa kɛnɛ tharɛ. Dec inan tekɛ Bol Mel ciɛ dec South Sudan. Cikɛ South Sudanese kɛn diaal. Ciɛ kan kä 64 tribes. Jiɛc Bol Mel ɛ jiɛc min cɔal i̱ militia ni Ja̱a̱ŋ. Ti lɛ Ja̱a̱ŋkiɛn tëëkɛ Abucök kɛ min cɔal i̱ Dut Kubany, Tit Bai, Dut Bai, Mathiaŋ Anyɔɔr. Ɛ kɛ lɛ jiɛc Salva tɔ, jiɛc South Sudan. Kä jiɛc South Sudan dee ben ɛ gabila kɛl. Ma dee kɔn kɛ 64 tribes. Ɛŋu wee ben gabila kɛl? So nɛy ni nyieny kɔn kɛ Nasir cuarɛ ka cɔal kɛ jiɛc ni South Sudan. Kɛ militia ni Salva Kiir. Ɛn ɛ cik rɔ mat ŋa̱a̱ni, cik rɔ mat Agwelek, ala tɛt ni kɔn, militia ni tɛt. Tämɛ ni nyieny kɔn kɛ militia ni tɛt kä Pangak. Kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, militia ni Ja̱a̱ŋ ni cikɛ jiɛc. Ko ɛn kumɛ Salva Kiir kiɛ kumɛ Ja̱a̱ŋ ni mi nan te thi̱n. Lo̱k kɛn ɔ mat kɛ jiɛcni. Lo̱k kɛn ɔ ba jiɛcni ba mat ala gabɛl ŋuan ba mat kɛɛl. Ko bi kula jiɛc mi la jiɛc cɔal jiɛc gomi kiɛ jiɛc in mat nɛy diaal kɛɛl. Lakin lo̱k jɛ. Kä kɛ ɣöö lo̱k jɛ kuɛ youth militia ni kɛ jɛn kɛn ni kɛ kɔn tɔ kɛn ɛ jiɛc Uganda. So ɣän in tämɛ bä ruac kä Nuääri, Nuääri kɔn la wän i̱ tɔ̱ wä kumɛ. Kumɛ jan inɔ. Tëë kum nan nɛ kɛ chemical weapon i̱ bä kɛ bɛrmil ti waŋ gaat nyin tiɛn kɛ man kɛ dɔŋ kɛ Nasir. Ɛ kumɛ ŋa? Okay. Ɣän ruac kɛ Nuääri kɔn te kä kumɛ. Kɛ ɣöö Nuääri kɔn te kä kumɛ. Ci kɛn ɛ pa̱r wec ɣöö Ja̱a̱ŋ lot kɛn ŋu. Thaban Ja̱a̱ŋ lot kɛn ŋu nɛ ba Nuääri ba kɛ displace. Bikɛ jiɛɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Bi Ja̱a̱ŋ bikɛ lɔ ben gua̱a̱ndan gua̱a̱ ciɛk Nuääri. Ɛn ɛmɔ plan mi bäär wiaa rialikä. Ɛ jɛn kul tekɛ mi dan cɔl i̱ 39 law ni kɔn ca gɔr kɛn. So Ja̱a̱ŋ assassin lät kɛn system i̱ ca kɔn lät kä China. Ko kä China mëë dan tëëkɛ gabɛl in ŋuan te thi̱n. Ɛn tämɛ thok ruac na thok gabila kɛl kä China. So kɛn cikɛ bɔŋ ni kuɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ gabɛl ni kiɛn ti kɔ̱kiɛn dee kɛ cieŋ ɛ jiäk i̱di kä dee kɛ cuɔth i̱di. Kiɛ dee kɛ bath i̱di kiɛ bi ruac kɛ thok Ja̱a̱ŋ i̱di di. So ko kɛ implement ni ti kɛn kɛ kuɛn. Ni jɛn. Kɛn kɛ serious. Ko kual guic ba. Tëëkɛ ambassador ri pay kuany. Ambassador ti 40. So ambassador 40 ni te gaat te Salva Kiir. Gaat a rɛw Salva Kiir te rɛydiɛn. Alo from 40 ambassador ti pay kuany. 30 kɛ Ja̱a̱ŋ. 30 kɛ Ja̱a̱ŋ. Alo 10 ti kä kua da̱a̱k kä gabɛl kɔ̱kiɛn tini. Alɛ 63 tribes. Bɛ ram wee dinda. Cɛ liŋ wat in Nuäär kɛl tin. Okay. Ɛŋu nɛ mɔnɛ? Ɛ kum ŋa̱n, ɛ kum dan mɛ kɔn diaal kiɛ kum ja̱a̱ni. So the answer ɛ kum ɛ duŋ ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ɔ. Ɛn tämɛ tëëkɛ general ni di̱t ɛlɛ ɣöö kua̱r ji̱n di̱t ti di̱t ni kɛ lɔ̱ŋ kä South Sudan. Pay kuany. Mi cia guic ɛlɛ ɣöö kɛn diaal kɛ 10 generals. Yan ti te kä jiɛc ti cakɛ moc kɛ ŋa̱ni kɛ position ni ti käp kɛn kɛ. Ala ɣöö six bäkɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. Ŋuan a ti kuɔ dääk kä 63 tribes. So kumɛ ŋa̱ni da. Jɛn ɛ la wee ti kɔn kumɛ dan ti kɔn diaal. Ma kumɛ ja̱a̱ni. Ɛn tämɛ tekɛ police training mi ca lɛp kä ŋa̱t kä Rwanda. Police training mi ca lɛp kä Rwanda mɔni. Alo ca naŋ ni Ja̱a̱ŋ thi̱n kä rɔɔdiɛn, cäŋ ni jɔr kɛɛl thilɛ jɛ thi̱n, thilɛ Nuäär thi̱n, thilɛ ni yɔ kɛɛl thi̱n, Ja̱a̱ŋ kärɔ. Ca kɛ naŋ Rwanda, police training. Ala ba ŋi̱eec, bi bä ral a dhubat. So luny ni kä South Sudan, ɛ kɛn bi police käp kɛɛliw tɔ kä South Sudan. Mi luni ɣöö ɛn police kɛɛliw ba duŋ ja̱a̱ni. Ɛ te ŋuan kɔn kui̱ ɛmɛ, kui̱ Jubɛ yi kɛn ɛ käp already. Kɛ ji̱ Jubɛ tämɛ, kä Torit, police di̱t ni jɛn kɛ min te kɔɔrɛ, kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ Ja̱a̱ŋ. Ala ji̱ kä Jubɛ cikɛ tek, thilɛ kɛ bol, tɛn kɛ baŋ, na jɛn kɛ thuk baŋ sakit. Ala Jubɛ, ji̱ kä Jubɛ yi kɛn ɛ käp already. So Bahr el Ghazal wecdiɛn wen. Gua̱a̱n tɛɛr kɛn tämɛ jɛn Upper Nile cɛ kɔn thi̱nɛ. Kä nɛy bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ŋa̱n kɛn kɔn. Wec ti kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ kalas ma ɛn wec ja̱a̱ni cɛ bä raar kalas already. Kɔ kɛn go̱o̱r kɛn wec mi bi kɛn kum, ala wec ja̱a̱ni bi na̱r ithok ja̱a̱ni. Lɛl kɛn ɛ mäth, mäth, mäth. Lakin ci kɛn bi lɛl rɔɔdiɛn. Lɛl kɛn kɛ luäk Nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ ɣöö tëë Nuɔ̱ɔ̱ri luäk kɛn tämɛ. Nyin mi yi yic mi kui̱ mi lätdi, mal ja̱ cäŋ a jiäk kä bä lɛ ya bathkɛ. So kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ cikɛ jɔɔc ɣöö kui̱ kɛn mi lät kɛn. Kɛ ɣöö mi kɛn mi lät kɛn. Ci kɛn ja̱a̱ŋ dee support ɛlɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ ja̱a̱ŋ ku luäk ɛ la̱t. Mäni bi ja̱a̱ŋ succeed. Mäni bi ja̱a̱ŋ wä wi̱c Nuɔ̱ɔ̱ri ba duany piny kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ba lel nɔ. Solution liŋ. Solution ɛ yɛn social media ruac kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛn tämɛ liɛŋ yɛn nɛy ti ŋuan. Kä lɛ ja ciar kɛ nɛy ti ŋuan. Wëë gua̱n ɣɔ̱kiɛn ɛ ɣöö mi tëë ram kui̱ luɔt ɛ ɣöö mɛ go̱r ja̱a̱ŋ ɛ leŋ bɛ liŋ gua̱a̱mɛ. So kɔn a däk ni kɔn piny kä social media ma la lat wi̱i̱ nath ɣöö nɛmɛ tëë mi tuɔɔk ɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn täämɛ tëë nɛy ti ŋuan kui̱ luɔtdɛ. Ciën lat kɛ nɛy ti kɔn lat nɛy ti kɔn nɛy ti kui̱ luɔtdɛ kɛ nɛy ti kɔn in kui̱ luɔtdɛ tekɛ thi̱n. Lakin tëë nɛy ŋäc kɛ luɔtdɛ kä kok ɛ cam jiɛc go̱o̱r kɛn bikɛ nyinkɛn bikɛ mäcnikiɛn kap, bikɛ yio̱knikiɛn kap, bikɛ gatkiɛn naŋ Uganda, bikɛ gatkiɛn naŋ Kenya. Nɛy tɔ̱ ka thi̱n. Ala wä nɛy tɔ̱ ni ŋäc kɛn ɛn ɛ ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ba na däm lät kä ba wec Nuäärä ba ka̱n lakin cikɛ riɛk thi̱n. Kɛ kɛn guic kɛn waŋdiɛn guic kɛn min thiäk kɛ ni nyɛn. Lakin kɔn ni ŋäc ɛ ti kä te kɔn raar ci kɔn te mi̱th kɛ yio̱o̱nikiɛn. Banɛ la̱t na nɛmɛ jɛn tuɔɔk jɛn ɛn jɛn mɛn tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛn jɛn. Kual in dɛn wec na ŋä gɔaa thi̱n ɔ. Wec mi thilɛ duel gɔrä. Thilɛ duel wal. Thilɛ car in jäl kɛ na. Kɛ ɣöö car mi car rialikä a jɛn ku business la gɔaa. Kɛ ɣöö bi dhau ni kui̱ mi naŋ kui̱ mini. Thilɛ jɛ. Thilɛ tujar dee lät kɛ ɣöö thilɛ ɣöö car. Ɛ jɛn. Baden thilɛ ŋa̱t, thilɛ ŋa̱t, thilɛ ɣöö car. Thilɛ duel gɔrä. Thilɛ ni kɛ 2013. Gat tɛ kɔn di nyiŋ Nasir. Kɛn ŋɔ duel gɔrä. Kɔn ŋɔ duel gɔrä mɔni. Ba jɛn ŋɔ kum mi jiɛ kum mi ja̱a̱n mi thilot. Ɛ jɛn kɛn gat di nyiŋ na nyiŋ kɛ ja̱a̱n kä ŋa̱t kä Nasir. Ko mi dap ji̱ kɛ mi ti kɛ ti mi ti run bä kɛl ni kɛ 2013 ɛ tɛ dee ti run di. Ba kɛn gat di nyiŋ na kä ŋa̱t. Alo ni mi kua dap kɛn ŋɔ duel gɔrä ma wal. Kä ŋulɛ lɛ mɔni ma kumɛ Salva Kiir. So a ji̱ ca jiök ɛ Nuɔ̱ɔ̱r nɛnɛ ti kumɛ gɔaa mi tekɛ Jubɛ mi lɛ nathin. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni. So ruac la wanɛ ni ciɛ duŋ ja̱a̱ni mɔ ɛ duŋ nan kɔn diaal ram mi gua̱n kacä ram mi gua̱n cam jiɛc mi go̱o̱ri kua̱n in camɛ thɔɔdɛ. Kä yɛn ɛ ka̱a̱c ciɛ mi la̱t kɛ lo̱l kat kuɔth nɛnɛ banɛ wä ji̱ ŋi̱i̱r. Banɛ wä a kööbɛ bi na bi wä jiök ŋa̱ni cɔl ɛ kɔn terrorist. Cɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r terrorist kä cɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r nɛnɛ criminals. Cɔl White Army criminals. Kɛn yɛn ɛnɛ. Ram Nuɛɛri ja̱a̱ni na. So ban lɛl ban kɛ tɛm jɔr bɛ kɛ tek kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛɛl thɔŋ mi. So ban lɛl jɛn wä nɛ mɛ ko̱r te kɔn ko̱r. So ko̱r te kɔn ko̱r. Ci na bi duɔl. Kä ci na bi tɛm buɔt buɔt. So nɛy buɔt buɔl diaal ban kɛ tɛm ja̱a̱ni kui̱ bikɛ te kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ wec dan thimɛ de thi̱n. Wec ma thim, wec ma yɛ jiɛk thimɛ de thi̱n. Guic yɛn wec in dämɛ. A lo̱n nɛn in lɛr kä parliament. Ɛn pa yɛn interview nan ca lɛl ŋa̱t. Ɛ 2 day wɛŋ ko̱r nan. Ɛ jɛn yɛn ji̱ parliament tekɛ 14 months kɛn kɛ kap. Kɛ ca thiec ji̱n ŋu ken ŋu kɛ jɛn kɛn ɛ wä Nasir dee kɛ ruac jɛ dan wä dɛl kä kɛn nan nyiec. Cɔl wen ɛ ka̱n mi ri̱i̱ŋ nhial ca jiök kä ŋu ken ŋu ruaadɛ mɔni. Di rɔ transport kä ruaadɛ. Cɛ wee thilɛ yio̱w. Thilɛ yio̱w kɛ ca yio̱w ca käm ni ci parliament cɛ thi yio̱w kam kɛ. Kä South Sudan. So mi ci parliament thil yio̱w käp kɛn kɛ kä normal people bikɛ tɛdi. Kɛ ŋäc yɛn ci parliament kɛ rɔ rial kɛ kɛ nhiam. Cia nɛn dee kä Kenya. Yan yio̱w rɔ käp kɛn ci parliament Kenya yio̱w käp kɛn ni parliament America ci kɛn kɛ käp. Kɔn kɛ rɔ rial kɛ nhiam. Kä mi kɛn kɛ rɔ rial kɛ South Sudan yio̱w thil kɛ yio̱w South Sudan. Ŋut yɛn guic yio̱w ni kɛ kɛn dee kɛ käp wi̱ni. Ma thim mi tuɔɔk nɔ thin nɔmɔni. Ɛ jɛ nɔmɔni. So mɛn tuɔɔk jɛ nɛ. Wec cɛ dak. Yani yio̱w South Sudan diaal kɛ liw käp kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kä nɛy ni kɛ yio̱w käp yio̱w South Sudan diaal, yio̱w oil, yio̱w gold, yio̱w tax, yio̱w ŋukä, yio̱w diaal, yio̱w diaal tuɔɔk kä South Sudan. Käp kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Dee wä lar family da̱ŋ rɛw. Ɛ family Bol Mel kɛnɛ family Salva Kiir Mayardit. Kä kɛn nɛy rɛw nɔ käp yio̱w South Sudan kɛn diaal. Kä kɔn South Sudan, kɔn ji̱ South Sudan banɛ ku gui̱n yɛn nɔnɔ lo̱ cɛ gɔaa nɔ a tɛn nɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn nɛy käp yio̱w South Sudan ni gɔaa banɛ ku län kɛ ɣä. Kä kɔn kɛ dam ni kiɛn. Ma thilɛ nɔmɔni. So nɛy ti bakɛ woc by all means. Kɛ woc ti mi tuɔɔk thin. Tëë ti jiäk ti tuɔɔk wi̱c ti ka̱n mi nɛn ti kɛn mi tuɔɔk wi̱c ni kɔ̱kiɛn. Kuël nɛn bɛ mɛthɛlɛn. Cia mɛ liŋ nɛnɛ tëëkɛ thi̱ji̱n mi kɛl mi lɛ män lath kɛ thi̱n kɛ wuni kɛl duel kɛl bikɛ niɛn thi̱n i̱ rɛy thi̱ji̱n ɛ cia mɛ liŋ ruac mɔni. Guɛcdiɛn tëë thi̱n ɔ. Ma tëëkɛ South Sudan. Lath kɛ män kɛ wuni rɛy thi̱ji̱n ɛ kɛl. Ɛn täämɛ mäni a lath ɛ thi̱ji̱n wuni kɛl tɔ ka̱n kɛ kum rɛw ɛnɛ. Lo̱ ca kum kɛ thi̱ji̱n kä ca kum ba wä rɛp rɛy jɔ gatdɛ. Ɛ wec wiaa South Sudan mɔnɛ. So ni lɔc wä ni ti tɔ̱ wä kumɛ kumɛ jani na. Kä yɛn ɛ tëë ti jiäk ti ŋuan tuɔɔk wi̱c thɔŋ mi. Thimɛ mi tuɔɔk thi̱n. So cuɛr Bar Ghazal ni kɔni lazim a woc kä kom. Jɛn woc kä lɛ gɔaa. Thilɛ mi dee lɛl nɛnɛ tëë wec mi gɔaa. Mi thɛt Bol Mel thi̱n kɛ Salva Kiir kɛ kuar. Salva Kiir wec jiɛn Bol Mel ben Bol Mel jiɛn jiɛk more than Salva Kiir dhar. Mi kui̱ yɛn ɔ. Kɔ jɛ nöŋ gan nɛmɛ ni. Ku ral rɔ jɛ kä yɛ ka ji̱ tëë PID, PID ŋa̱r, PID yak. Thilɛ PID jɛn. Kɔ di PID di wä jɛŋni kɛ rɛy thok jiɛl rɔ jɛ. Thilɛ patient that. Ma wä dhol wä car bɛth kɔk ni warɛgak ni tha̱a̱ŋ kɛ Kenya. Kɛ warɛgak ni kɔk Kenya. Jɛn tuɔɔk nɔ. Kɔ mi ci observe ma cɛ jɔc, cɛ jɔc puɔ̱nydɛ tëë PID mi lɛl. So ɣöö ja̱ŋ assassin kɛ ɣöö ja̱ŋ mi kac ɛ kac. Ca puɔ̱c ɛ kac ɛ kac. Mi nan ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ cɛk. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱k kɔk wi̱c car kä ken thuɔ̱k kä ŋa̱t ɛ ka high school. Kɛ kɔk ni PID. Ma di lɛ kɔk ni bachelor or something like that. Wi̱c kɔk ni PID. Ma jɛn thil puɔ̱c ɛ ja̱a̱n. Okay. So wecɛ dak ci kɛn dak ɛ nɛy ti. Ci kɛn ɛ dak. Ba thilɛ solution bi nyiey nakɛ. Bakɛ yiŋ juɔc by all means. Ɛn tämɛ tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti la wä nɛ ɛ party dɛ SPLA, SPLA party Salva Kiir yɛn muc bi in dɛɛr. Kan inä ɛn ciɛ liŋ Taban ɣöö ca pual ɛ Salva Kiir. I̱ jɛn Taban i̱ kok ŋä nɛnɛ i̱ ŋu ci ni läth kä muktab in di̱i̱t ɔ. Ala Politburo. Ŋu ni läth muktab in di̱i̱t ɔ. Kɛn ni gar nan cɔal i̱ Lor Garkuɔth. Jɛn yɛ Taban jɛ cɛn lath ŋa̱t kä cɛn lath bi nɛy lɛ kɔn kɛ cɛn lath nɔnɔ baŋ nɔnɔ. Ma Taban cɛ bi lath kä muktab in di̱i̱t. Ala muktab nan cɛ ŋa̱t lath thi̱n. Cɛ kɛ pay kuany kɛnɛ ŋa̱t. Ala so mɛn tuɔɔk jɛ nɛ Taban ca bi lath muktab in di̱i̱t. Kun puɔc cɛ kun puɔc lath thi̱n. Gua kun puɔc nan go̱o̱r Taban. Okay. Lakin Taban ca bi nyɔk lath thi̱n kɛ ca useless. Ɛ go̱o̱r Taban ma jɛ la use ji̱ kɛ ɣöö nɛ tëë mi jek ji̱. Ciɛ kun puɔc lath jɛ guanan kɛ ɣöö nɛ i̱ bɛ White Army ɣöö kap cuɔ̱ŋ ci bi nyieeny kä Nasir kɛ ɣöö raan Nasir. Jɛ lath jɛ guanan nyɔk. Lakin kun puɔc bɛ White Army bɛ kap cuɔ̱ŋ. A kun puɔc thil wä rɛy liŋ lakin ma ca kɔn rɔn wal in puɔc puɔc ma jɛn ɛ governor in nyieny naan ɛ 2013. Cɛ governor Upper Nile nɛ. Kä ca ko̱r kap cuɔ̱ŋ ni ti kun puɔc ni nɛ ci talɛ governor Upper Nile. Ma jaŋ ɣöö dɔr jɛn thim ŋäcɛ. Ɛ jɛn ɛnɛ kun puɔc bɛ White Army convince kä Nasir ci White Army cikɛ bi li nyieny kac. Thilɛ kun puɔc na convince. Kɔ yɛn ɛ ŋa̱c mi lat kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn jɛn. So Taban tɛmɛ la kok ɛ Salva Kiir go̱o̱r ɛ wä ba lath kä muktab in di̱i̱t kä ca bi lath thi̱n. Cɛ kɛ lo̱l wä pal lo̱l i̱ warɛgak gɔ̱r rɔaad ni go̱o̱r wä bi ben ŋa rɔaad cikɛ bä kɛn Taban. Ala lo̱l Gatkuɔth ni kueth naan tɛmɛ kɛn Taban cikɛ pak thilɛ mi dɛɛr bi dɛɛr mi lät kɛn kä muktab in di̱i̱t thilɛ. Bikɛ te nyuun wanɛ mɛ guamɔ ni baŋ ni wanɛ. But cuɔy ba woc kɛ party bikɛ cɛri kɛ ŋa̱t bikɛ cɛri kɛ Wani Igga, James Wani Igga a woc kɛ party. Ma ba wee party. Ma it's matter of time. Kɛn diaal Nuäri kɔn bɛ a wec kɛn diaal. Ŋi̱ yɛn mi tuɔɔk nɛ. Ɛn tɛmɛ governor of Upper Nile, da̱ŋ governor Upper Nile kɛɛliw. Ala three state Upper Nile. Kä kɛ Nuäri nɛ. Kä Kä ŋäc yɛn gua̱a̱th a ben cik bi käp Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäc yɛn wi̱i̱ tin tim ŋäc yɛn thi̱n nɔmɔ. Ma lɛl ni mäth mäth mäth. Män ɣöö cikɛ ci na wi̱i̱ kɛn. Nɛ mɛ mi tekä Upper Nile la duŋ mi lɛ kalɛ mɛ. Ma matter of time bɛs ata tɛth nyieny kɛ ja̱ŋ kɛl. But cuɔyɛ bi kɛn kam tɛth. Wä kɛn guic inɛ cuɔyɛ ba tɛth lɛl ɛ mäth mäth yɔ ci tɛth ci lot. Yɔ ci kɛn guic ɣöö tɛth kalas. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri ci thil ram bikɛ lɛ ɣɔr tɛth bikɛ tɛth yɔ thɔŋ bikɛn kan ɛn ŋa̱t governorship of Upper Nile la duŋ mi lɛ kal bikɛn kan in ja̱ŋ. The same thing rɛy Lɔkä. Wä kɛn guic ɣöö nɛ Lɔw cikɛ lɛ wä ko̱o̱r kä cikɛ cakɛ di neutralize lɛ ɣöö nɛ cikɛ tɔ nyuɔn nyuɔn kärɔɔd bi ko̱o̱r bi kärɔɔd jɛ bi lɛ kärɔɔd ja̱a̱n nɛ bia rɔ ja̱a̱n nyieeny kärɔɔdun kɛ nhiam. Kiɛ bia rɔ confuse kɛ nhiam. Yɔ ci yɛn kua weak bi kɛn wä ka̱n. Ɛn governor di ta Jɔŋley bi kɛn ka̱n ja̱a̱n bä. Guayɛ beni. Kä thimɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ lɛl yɔ. Ɛn jɛn. Kɔn te go̱o̱r kɛn ben mat kɛ jɛbäni. Ba den bikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kɛn confuse math math. I̱ yɔ ci Nuɔ̱ɔ̱ri ku confuse to the extent kä Jɔŋley. Kalas bikɛn kɔ ka̱n ɛn ŋa̱t governorship. Kä cikɛ te power tari jiɛc tëëkɛ te diaal kɛ. Wä yɛ ruac lo̱ŋ ba yɛ bok. Yɛn kɔn dee lɛ kɔn bok kɔn gua̱th bok kɔn gua̱th. Kä i̱ kɔn rɔ luäk. Yɛn bi tuɔɔk nɛ kɛ wä guamɛ kɔn thok ba guamɛ kɔn thok bi wä kui̱ ni. Kɛ wä cikɛ dee bok gua̱th diaal at the same time. Kɛ wä dee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛc diaal dee na nyiŋ cikɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri luäŋ. Yɛn kɔn luäŋ Uganda mɔnɛ. Okay. Bentiu dan bi kɛn a da̱a̱k. Ba wec Nuäär dan in ba ka̱n ŋa̱t mɛn cɔal ŋa̱t. Ala gua̱a̱r Nuäär dan ba Pariŋ kɛnɛ Abiemnɔm ba kɛ mat kɛɛl ba gua̱a̱r Nuäär ba ka̱n. Bɛ ben. Kä ŋa̱t lɛl tɔk kɛ Nuäär lɛl duɔ̱ɔ̱r na kɛ tekɛ thaap thaap kɛ nɔŋ tëë wec mi te thi̱n tëë wec te thi̱n. Ɛ jɛ. So min te jɛn thi̱n kumɛ ni mɛ duŋ ja̱a̱ni ti diaal kɛ nyiŋ ja̱a̱ni, scholarship ni kɛ nyiŋ ja̱a̱ni ti diaal lat kɛ wä ni diaal wä raar wä gɔr ni wa wä yɛl gɔr wa ŋu lɛl kɛ nyi kam ni kɛ ja̱a̱ŋ. Thil nɛy ni muɔc go̱lä. Ɛ jɛ. Kuɛ la kumɛ dan dit ba kɔn ba la ni thil ni mɛ ciɛ kumɛ dan mɛ ni wä ca kumɛ dan. Ɛn tämɛ ciɛ kumɛ dan ku kɔn go̱o̱rɛ ba kumɛ dan ba kumɛ dan ni ɛ ɣöö Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir bikɛ kɔn jiɛɛn. Nakä nikɛ kiɛ jiɛɛn bar kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ci ko̱r tiɛth kɛ kɛ bikɛ yiŋ jiɛɛn kɛ South Sudan. Ba kulɛ lɛl system lɛ ba lɛl federal system kulɛ ben kɔɔriɛn. Jiɛn mi na luäŋ. Ci ɣöö nɛ wä na kui̱ mɛni tëë ja̱a̱ŋ ni kua Filis thilɛ jɛ. So ja̱a̱ŋ kɛn decide ɣöö nɛ ɛn plan dan ɛ ji̱ kɛ rialikä. That nine lɔw ni kɔn bi kɛn kɛ pɛl mɛn kɛn ni thuɔ̱k. Ya thi̱n. Yan wä jɛn wä. Bɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱cnɛ nɛ kɛn cɛ ko̱r cɛ thia̱k kɛ Jubɛ. Alɛ ɣöö ba juɔc raar. Nɔmɔ plan diɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bum wi̱cdiɛn tet cɛ rɛ jiath. Ɛ kɛn nɛnɛ imi kɛn plan diɛn bi kɛn implement by all means. Min bi ɛ luäŋ ɛ ɣöö mi ci na thia̱k kä Jubɛ. A ci bar kɛ rɔ ciökiɛn. A jɛn bi ɛ luäŋ ɣöö nɛnɛ ci kɛn bi implement tɛn again. Cu wä te kuäärä kɔn kɛ pal kuäärä tekɛ kuäärä. Kɛ run 5 ca beni. Bi na ruac thok ja̱a̱n in gua̱nan. Ji̱ kä Jubɛ ni bi ruac thok ja̱a̱n very soon. Kɛ ɣöö ca weekend kal already. Ɛŋa bi ruac ɔ? Ɛŋu naŋ ɣöö Bol ni bikɛ tekɛ numli ni ɣöö lɛ Bol ni ja̱a̱ni. Torini. Yam bä ni teni ja̱a̱ŋ thi̱n Bolis. Ɛŋu lɛl ɛn ɔnɔ ma jɛn ɣöö jak wecdiɛn ya ka̱n. Kɔn nɔmɔ dee teni gaat wec thi̱n. Gaat wec ka̱n ni. Tɛm te ram ni kä Jubɛ mi tekä Bahr el Ghazal mi la Bolis mi tekä ŋa̱t mi tekä Awarap thilɛ. Tëë raan kä Jubɛ mi la Bolis mi la chief of police kä ŋa̱t kä mi cuali Boyrat kä mi cuali ŋa̱t Lake State. Tëë thi̱n. Tëë raan kä Jubɛ kiɛ Nuäär mi la head of police kä Awil tëë thi̱n. Thilɛ. Ma kua̱r ji̱ kä Jubɛ kɛn rol kä Jubɛ kɛn käp already. Rol bi go̱r kɛn käp rol Nuäär nɛmɛ bi kɛ go̱r kɛn käp da. A jɛn kuël resistance ni kɔn thi̱n. So da na way out ni ti go̱r kɛn ko̱r go̱r kɛn resistance ko̱r nɛmɔ ci kɔn bi nhɔk bɛ nɛ bɛ ben gua̱a̱th kɔn thi̱n. I̱ ba police kä Nasir bi kɛn ben ŋa̱t bi kɛn ben ja̱a̱ŋ. Ciɛ mëë kualɛ lɛ commander i̱ tekɛ Nasir näk na cualɛ Majur kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu kan nɔni commander Nuäär bä liŋ ɛna. Ɛ yɛn. So banɛ wä ni kɔn thi̱n. Bä pɛ wanɛ mɔni, thank you. Bä lɛ ben next week, kɛ Friday. Cɛ ku thuŋ du thi̱n lɛ bä cɛ luny kä line. Thank you.